Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak partisipa serimónia despedida ba traballadór timoroan selesionadu sira atu servisu iha Austrália tempu badak. Tersa-feira semana ne'e, loron 7 fulan Juñu tinan 2022, traballadór timoroan na'in 214 atu servisu iha Austrália hala'o serimónia despedida organiza husi SEFOPE, partisipa direta mós husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha nia diskursu hateten, se Timor-Leste hakarak muda Timor-Leste, muda uluk an. Ita-nia nasaun servisu maka'as loos atu hadi'a ita-nia rai. Maibé iha liafuan ida hateten, se ita hakarak muda Timor, ita muda uluk ita-nia an. Se ita la muda ita-nia an, imposivel ita muda ita-nia rai. I entaun, akontesimentu ida-ne'e, enkontru ida-ne'e, ezatamente loke dalan para ita ida-idak, liuliu alin sira ne'ebé agora sai, bele kontribui muda imi-nia an, muda imi-nia família, no ajuda muda ita-nia nasaun. Taur Matan Ruak mós dehan, tempu ne'e osan mean, nune'e uza didi'ak tempu atu buka esperiénsia kbiit an, maski família sira susar atu husik ita. Iha fatin hanesan, Embaixadór Austrália, Bill Costello, fó korajen ba traballadór hotu ne'ebé atu servisu iha Austrália. Ba traballadór sira mak agora iha ne'e, ha'u enkoraja imi hotu atu iha planu wainhira imi fila. No agora komesa hanoin kona-ba oinsá ita-boot sira bele halo diferensa ho abilidade no rekursu foun sira-ne'e. Ami-nia dadus ikus nian 2020, traballadór husi Timor-Leste relata katak sira rai no lori osan mai Timor ho montante entre 9.000 to'o 10.000 dolar amerikanu ba kada jornada ka kada assignment iha Austrália. Ida-ne'e hamutuk ho abilidade no esperiénsia sira hetan ona iha Austrália, fornese oportunidade di'ak hodi kontribui ba ekonomia timoroan nian. Iha sorin seluk, Diretór Jerál Exteriór Filomeno Soares hateten, traballadór ho inisiativa hakarak halo aseitasaun ho família, katak governu kria ona kondisaun. Família mós aseita, nune'e família ho governu iha responsabilidade. Sorumutu ne'ebé mak ita halo entre família traballadór, no mós ho traballadór sira, hodi iha ne'e sentidu katak atu halo aseitasaun husi família katak governu kria ona kondisaun, entaun família sira mós tenke halo aseitasaun para nune'e ita hotu-hotu iha responsabilidade, tantu governu, no mós família sira mós iha responsabilidade ba labarik sira-ne'e, para iha tempu badak atu arranka ba servisu iha Austrália. Entaun, ema objetivu esensiál. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.